Meitei pao tho hi bo. Pasal khat bou bou. Numei ngen ngen na. Chu pasal khat bou bou. Amaho tama hi thum ham li ham hi ba pasal ngen ngen. Moi doctor sin hairamani. Tu chunga doctor a naosen nei jouse chu pasal ngen, pasal ngen. Tuni hi munna gama kanaote khat, kanaonu Pathen lungsetna nao, nidanga kum masa a nao neiya damlou a ana bei hijong tukum a hi naosen kitup chel damsel cha anei jeh a, kei toh kaloinu hi kaga che lhon a, kanu Tingdoi le kanao tuni hi kaga vet lhon ahi e. Kei kaga seinom chu ipi ham tile, hiche khu kanu ahin, Kamuching la kona, galjam a kona hung u hin, genthei tah a Gamnomphai relief camp a um u ahin, kanao jong hi jinei thah bet bet ahin, kaga seinom chu anu apenna anu tah in seba abol hi, naosen nu a dinga jong aphat aphat damtheina tah khat ahi e. Ti chu kaga seinom in ahi. Meitei pao tho hi bo. Ahi kaga seinom chu inampiu ti kajat chanpi eiho jong. Ichateu, ichanuteu ji anei a nao anei tengleu genthei tah a hinkho man hi amaho hi. Phat ijat lungset ding, seba ibol a damthei diu hi, numei adamthei le inampi jong damthei ding ahi. Ajeh chu la khat kasem in, nu vo chunnu, nam lamkai pha, hou lamkai pha, hin semdoh in ti la kasem in hi Mother's Day teng nangai uvin, chunnu ngai um kiti chu. Hia hi Pathen in phatthei aboh a, naosen hoitah eipeh u ahi. Pathen thangvah um hen. Asa anu jong hi pon jong kikhu in lang, phat ichan nalu ho, nakeng ho kichun tup deldel in nang dinga jong nati navo damthei ding ahi. Hiche eimiten iha bol pouvin Meitei te imelmau hijongle amaho a kona kaga jildoh nom chu ipi ham tile, kichun tup chet chet u. Lha khat lha ni lha tamtah adam theng tah a sia insung chalou jong abol lou hi. Hia chu anu ama apen anu tah in seba abol e. Tailou, tailou. Kipah me chan chu tante, kasei ho chu, kamol belbul kahi vangin, kasei hi message hethem uvin o.